èkompolna tatakrama kabhâghusân nèka lèbâr empa' macem. Empa' macem nèka mon èkalako, nèka tandhâ-tandhâ ampon èrezekèn bhâghus. Èrezekèn iman sè samporna. Èrezekèn ngartè kaodi'ân sè saongghuna. Èrezekèn nganalè kaodi'ân akhèrat sè saongghuna. Èrezekèn nganalè kabâdâ'ân alam kobhur. Nèka. Mon empa' macem nèka èparèngaghi. Sèra sè maonèng ghi Allah Ta'ala. Nomor sèttong, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Dhâddhi, tandhâ-tandhâna orèng nèka sè ampon èrezekèn iman, tandhâ-tandhâna iman ka Allah Ta'ala. Iman dâ' ka dina akhèr. Sè maksod dina akhèr, arè kiamat, dina akhèr. Anapa dina akhèr? Kènè nyamaè dina akhèr tadâ' arè polè. Kènè nyamaè dina kiamat, orèng saalam dhunnya manjheng kabbhi tadâ' sè lopot. Ya', Madhurâna kiamat. Pè'-tapè' pèssè manjheng saalam. Tello bân bhidhâ pandi. Kabâdâ'ân luar biasa. Bi-nabi sè 24 ta' bisa. Nabi sè 24 nèka ta' bisa nyo'onnaghi syafaat ka pangèkoddhâ, ta' bisa. Sè bisa ghun Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè laèn ta' bisa. Dhâlem tandhâ-tandhâna orèng sè ampon iman ka Allah Ta'ala bân dina kiamat, "Falyaqul khairan." Sè èdhâbuwâghi dhâbu sè bhâghus, dhâbu sè manfaat. Ta' jâgâ salana orèng. Ta' andi' kertek jhubâ' ka sèra. Nèka sè palèng berrâ'. Dhâddhi, sè bisa orèng nèka adhâbu bhâghus, parsaratna kodhu atobhât. Atobhât ta' bisa. Otabâ kodhu èlahèrraghi kalahèr sè nomer duwâ'. Bisa mraktèkaghi. Falyaqul khairan. Aw liyasmut, otabâ neng-enneng mon ta' lempengngè sè èdhâbuwâghi. Ghus-bhâghus orèng nèka praktèkaghi. Sèttong conto, Imam Junaid radhiyallahu anhu. Nèka, sèttong conto nèka. Nganalè orèng ngemmès, Imam Junaid. Dâ' samponna Imam Junaid nganalè orèng ngemmès. Nèka Imam Junaid akertek neng atè. Arowa jârèya sè akasap, jâ' abâ'na ghâr-seggher, ta' lebbi bhâghus tèmbhâng ngemmès. Akertek sanèka neng atè. Dâ' kabâni khairo, bâni jhubâ'. Maonèng, ya. Berrâ' odi' manossa nèka, manossa ta' sadar. Dhâddhi lahir bâtèn nèka ènilai. "Wa asirru qaulakum aw ijharu bih, innahu alimun bidzatis sudur." Sobung bidhân è lowar bân è dâlem. Sèra sè anilai? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' samponna Imam Junaid akertek sanèka è matèna orèng sè ngodâ rajâ akasap ta' lebbi nyaman tèmbhâng ngemmès. Akhèrra Imam Junaid tangèdhâ. Anu, awirid. Awirid wazifah tongghâl sè kanja' tao bhâi wangus. Waktu Imam Junaid wiridna anu ka'ru, Shalawat Kubra ka'ru. Dhâ' nèka Imam Junaid waktu abit pas ta' senneng sakalè matta wirid. Kadhâng sakejjhâ' ngènè kasala. Orèng sè dhidhiki nonggu kasala. Ngastètè ongghu odi', bânnè maèn anu odi'. Lah, samponna ghânèka pas wiridna pon ta' senneng, pon matta wiridda. Pas tangèdhâ Imam Junaid tangèdhâ. Samponna tangèdhâ nèka pas mèmpè. Orèng sè anu, orèng-orèng sè èkoca' ghellâ' dâteng ngèbâ dhâghing bhucco'. Ma' ngèbâ dhâghing bhucco' aghulâ biyân ghellâ' karo biyân arasana ghulâ. Yâ, orèng sè dâ-ngodâ. Imam Junaid nèka dhâddhi pimpinan auliya, bân orèng ghâbâghâ maonè. Di sini nèka. La orèng mangkèn ngoca' sè nè-bânnè èkoca'aghi, kertek sè nè-bânnè èkoca'aghi, dâ' remma, dâ' remma dhusa nèka. Pas ta' èkertek. Ta' èra sala bân sala ghi' ngako bhender. Enga' nèka manossa. Dhâddhi simpullaghi torè, ngako sala, salanjhâng kasala'an sè nga' nèka. Maka langsung jelas, langsung tersiksa. Dhâddhi abâli ka dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Hadhihi ummatul marhumah, hadhihi ummatul marhumah, adzabuha fid dunya laisa fil akhirah." Abâli ka ghânèka. Ciri-ciri, tandhâ-tandhâna ommat ghânèka èkasayangè Allah Ta'ala. Tandhâ-tandhâna ommat ghânèka èkanèserrè Allah Ta'ala. Odi' neng alam dhunnya, alako sala mangkèn, èsèksa mangkèn, iyâ. Bânnè paghi sèksana, langsung è alam dhunnya sèksa. Macem-macem sèksa, adâ' ghi' cèthak, ghi' tenna, ghi' tabu, macem-macem sèksaan. È akhèrat sobung-sobung sèksaan. Lah, dhâddhi orèng sè ta' katemmo ngaji nèka odi' ocolan nèka, odi' sè ngabunga. Ocolan sè ngaodi'. Dhâddhi, to, nèka parlo ètanya'aghi. Abâ'na apa ummatul marhumah engko' apa enjâ'? Tanya'aghi. Mon ta' pernah tersiksa, sampèyan odi' bânnè ummatul marhumah. Jhâ' tanya ka sèra, tanya ka abâ'na dhibi' sènga'. Tanya ka orèng, tokar sampèyan. Tanya'aghi ka abâ'. Dhâddhi, setiap malangka nèka terros panyakèt. Timbul panyakèt, bâghi cèthak, kè' tengnga, kè' tabu, kè' roso, sakè' atè, cem-macem panyakèt sè timbul ma' onèng. Nèka hadhihi ummatul marhumah nyamana. Setiap malangka nga' nèka sè ètèbâ'aghi. Lah, mon sobung nga' nèka, berarti sampèyan odi' ocolan. Tanya'aghi ka abâ'na dhibi', jhâ' tanya'aghi ka sèra. Lah, orèng-orèng sè pas èpasanèka bi' Allah Ta'ala, orèng sè dâ' remma. Orèng sè èkanèserrè Allah Ta'ala nèka saamponna kalahèran nomer 2 èlahèrraghi. Baru mulai. Mulai pelihara khusus, oleh pemeliharaan khusus bi' Allah Ta'ala. Otabâ rohani pon bangkit. Sè bânnya' orèng kan nafsona bangkit. Nafso bangkit nèka sobung polè sè paddhâng dhunnya-dhunnya. Koca'è orèng pegghel, nafsona bangkit mon sanèka. Mon rohani bangkit koca'è orèng sè ngoca'è dudu'aghi bhâghus. Ngèjhiri-jhiri. Mon rohani. Hadis nomor 2, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Dâ' remma sè èmaksod, bhârâng sè ta' manfaat, ta' èkalako. Artèna kalakowan sè ghibâ buwâng-buwâng, ta' èkalako, ta'. Napa apa? Pèssè ta' èburang-burangaghi, dhunnya ta' èburang-burangaghi, èsabâ' ka tempat, Pak. Conto dhunnya sè èbuwâng. Dhunnya sè nya'-bânnya'an ta' èghuna'aghi ka fi sabilillah, kor èbuwâng nyamana. Ma' ètemmo cè' èbuwâng, tinggal dâpa' ka kobhur, ta' noro' dhunnya, dhâddhi hesab, dhâddhi sèksaan. Kan èbuwâng-buwâng. Nèka ciri-ciri. Mayoritas orèng muwang-muwang ka dhunnya kabbhi. Kèng ta' sadar, sè èkabâlâ ta' parcajâ cè' èbuwâng-buwâng. Anapa ma' ta' parcajâ orèng sè èkabâlâ buwâng dhunnya cè' èbuwâng-buwâng? Naudzubillah, tsumma naudzubillah, orèng kèya pon kabiyus dâri sètan. Èbiyus. Dhâddhi orèng mon kalahèran sè nomer 2 ta' èlahèrraghi, otabâ rohani ta' bangkit, pagghun kabiyus dâri sètan, sèra bhâi. Ta' pandang bulu, mon kalahèran sè nomer 2 ta' èlahèrraghi, èbiyus karo dâri sètan, pastè terbiyus. Nomer tello'. Billadzi ikhtasara lahu lusiyya la taghdab. Kasimpulanna, jhâ' pang-teppang pegghel, tèngghu kan itu pegghel. Napa pegghel ghellâ' bhender ka atoran aghâma, napa sala? Dhâddhi pegghel nèka duwâ', bâdâ pegghel sè abhâreng bân pegghel Allah Ta'ala, bâdâ pegghel nèka abhâreng bân pegghel nafsu. Dan nèka ta' jhâ' onèng malaèn sampèyan mon ta' bangkit rohani. Èngghi bâdâ tandhâ-tandhâ pegghel sè abhâreng nafsu noro' abhâjâng. Ghânèka pegghel abhâreng nafsu. Pegghel sè abhâreng bân pegghel Allah Ta'ala ta' noro' abhâjâng. Kènga'è, pegghel mon noro' abhâjâng berarti pegghel sampèyan pegghel sala. Pegghel sètan. Wajib pegghel kalakowan sala nè, wajib pegghel, coma bâdâ bâtes. Bâdâ bâtesan pegghel. Pegghel mon sampè' loro abhâjâng, sara ghâllu pegghel. Sèttong hadis, Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam cepet pegghel, cepet bârâs. Èngghi an masa nèka, sabâ' pegghella Ghustè Nabi abhâreng bân pegghella Allah Ta'ala. Itu cepet. Sè bânnya' orèng bânnè ghun èghibâ bhâjâng pegghel. Tolè 50 taon la matè ghi' pegghel. La èbhendhem 50 taon ghi' pegghel lagi bâdâ sara ghâllu sanèka. Ètanya'aghi, "Engko' arèya pegghel apa abhâreng bân pegghel Allah Ta'ala, apa tang pegghel nafsu?" Tanya'aghi. Carana tanya, mon ora abhâjâng pegghel, berarti pegghel nafsu. Mon ta' ora abhâjâng, enten. Nèka ciri-ciri. Hadis nomor 3. Pas hadis nomor 4, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Dhâddhi, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, tandhâ-tandhâna orèng jârèya jhâ' ampon èrèzekèn iman sè samporna. Bânnè orèng nèka ta' iman, jhâ' sala paham. Ta' dâpa' ka target jhâ' mola iman sè samporna, pon dâpa' ka target jhâ' mola. Iman ampon ètarèma, moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala wa Rasulih imanna ghellâ' maso' pon imanna jhâ' molana. Iman sè mamennoè parsaratan, iman sè samporna. Dhân nèka parlo èkoreksi ka abâ', jhâ' tanya ka orèng. Tandhâ-tandhâna orèng jârèya jhâ' ampon èrèzekèn iman sè samporna. Nèser ka abâ' padâ bân nèser ka orèng. Malarat, yâ. Dhâddhi, masè maksod nèser ka abâ' padâ bân nèser ka orèng. Abâ' bhuto. Ini masalah dhunnya sopama, kabhutowan sanget. Nèka bâgi ka orèng sè bhuto kèya, padâ èberri' kèya. Bisa sanèka mon ta' samporna iman. Kita kèra bisa. Palèng taro. Artèna bânnya' sè èpakalowar, dhunnya bânnya' sè èpakalowar, ètèmbhâng sè èangghuy abâ'. Ghânèka kasimpulanna. Bânnya' orèng sè aberri' zakat onto. Lah, nèka ta' bisa èsoro manossa nga' nèka. Nèser ka abâ' padâ bân nèser ka orèng laèn. Dâlem conto nèser ka abâ' padâ bân nèser ka orèng laèn. Sè kanyaman abâ' èlakowaghi ka orèng. Nèka nyaman iman samporna. Conto, abâ' èpaghâmpang è sèttong parjhâlânan, urusan nèka-nèka, orèng èberri' paghâmpang kèya, nyarèaghi jhâlân kèya. Èpapadâ bân abâ'. Bisa sanèka mon ta' samporna imanna. Kita kèra bisa. Dhâddhi, tanya'aghi ghâllu. Jhâ' tanya ka sèyang. Yâ, sè bisa nèka kodhu sampèyan, kodhu atobhât, ghi. Ta' bisa mon ta' atobhât sèyang. È sèttong hadis, dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Hubbuka syai'a yu'mi wa yusimmu, wa yusimmu." Ca' Madhurâ dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, manossa nèka èbâgi duwâ'. Saalam dhunnya kasimpolna manossa nèka duwâ' macemma. Bâdâ pacinta Allah Ta'ala wa Rasulih. Bâdâ pacinta dhunnya. Ghâmpangnga sanèka. Ta' nèpèsa duwâ' nèka. Sèra bhâi mon ta' cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih, bhâkal cinta dhunnya. Lah, orèng cinta dhunnya nèka èlang. Èlang, sè ghâlâ-ghâlâna èlang. Makana bâdâ ta' parcajâ. Masalah kaodi'ân akhèrat, ta' kèra parcajâ orèng cinta dhunnya. Masalah sholat tepat waktu èkabâlâ, ta' kèra endâ'. Masalah soro jâgâ malem, ta' kèra ghellem. Masalah soro mabânnya' dzikir, ta' kèra ghellem. Anapa dhâbuna Ghustè Nabbhi orèng cinta ka dhunnya? Jâ rèng buta bân tengngel. Buta bân tengngel è dâlem. Ènggi tènèng bân ta' jâ rèng buta bân tengngel. Sèra bân ta' orèng buta bân tengngel. Dhâddhi, orèng sè ta' napa'a bhâi, èpadhâ'aghi bân rèng buta bân tèngghel. Cinta dhunnya, sè dhungngèn akhèrat, ta' kèra nyangkè' la. Palèng sè dhungngèn nyesellaghi. Sabhâligghâ cinta akhèrat, sè dhungngèn dhunnya, ta' kèra nyangkè' dhungngèn dhunnya. Ta' kèra polong duwâ' macem. Padâ bân sèyang bân malem, ta' nèng campor. Mon sèyang maso', malem kodhu nyorot. Malem maso', sèyang kodhu nyorot. Sanèka kèya orèng odi' nèng alam dhunnya. Mon la cinta dhunnya, ta' kèra cinta Allah Ta'ala wa Rasulih. Mayoritas orèng odi' nèka pacinta dhunnya. Dhunnya nèka bânnya' macem, makèng ta' sadar manossa. Dhunnya nèka ghi' diantarana sakabbhiyânna kalakowan sè megghâ' enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih nèka dhunnya kasimpulna. Èkoca'è orèng pegghel nèka dhunnya. Èalem orèng senneng nèka dhunnya. Bhuto pangkat nèka dhunnya. Bhuto masyhur nèka dhunnya. Bhuto mantik nèka dhunnya. Bhuto bânnya' pangèkot nèka dhunnya. Ini tak anu, kepercayaan. Jadi kudu mon terro senneng, ya. Kudu jhâ' pacinta dhunnya. Mon terro sennengnga odi'. Senneng odi' neng alam dhunnya, senneng neng akhèrat. Dhâddhi malarat orèng sè ta' lebur ka dhunnya. Dâ' macan ngalepas kaangghuy ta' lebur ka dhunnya. Èngghi kudu atobhât. Sè maksod ta' lebur ka dhunnya, bânnè pas èbuwâng dhunnya, jhâ' sala paham. Dhunnya sè bâdâ ètempattaghi dâ' ka tempat sè èridhoi mongghu Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka nyamana ta' lebur ka dhunnya. Bânnè pas èbuwâng-buwâng. Tandhâna orèng lebur ka dhunnya, èbuwâng-buwâng. Kan sabhâligghâ. Kan ta' maso' akal, bâdâ orèng ta' lebur ka dhunnya, lebur dhunnya tapè èbuwâng. Kan ta' maso' akal lagi. Coba pèkkèr. Lebur ka dhunnya, bâdâ orèng lebur ka dhunnya èbuwâng. Conto, orèng kaya raya, bânnya' pèssè. Pèssè sè bânnya' ta' èghuna'aghi ka fisabilillah. Kan èbuwâng-buwâng, kalau dhing matè kan ta' noro'. Dhâddhi nyamana lebur dhunnya, kèng pas èbuwâng-buwâng. Orèng ta' lebur dhunnya, ta' èbuwâng-buwâng. Kan tetep sabhâligghâ artè. Nah, dhâddhi pangartèyan nèka sampèyan sè bisa ngartè, kodhu bangkit rohani baru ngartè. Mon rohani ta' bangkit, sal-sal dâ' remma artèna. Orèng ta' lebur ka dhunnya, tapè èbuwâng-buwâng. Ta' èbuwâng-buwâng, bâdâ orèng lebur ka dhunnya, èbuwâng-buwâng. Kan sal-sal mon nyartè secara global sanèka. Sampèyan mon terro ngartè, kodhu bangkit rohani. Ngartè katerrangan nèka. Mon ta' bangkit rohani, napa napa? Sanèka jârèya. Ini sèttong hadis dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, "As-sa'id man wu'ida bi ghairihi." Tandhâ-tandhâna orèng nèka ontong paghi' neng kaodi'ân akhèrat, ontong neng alam dhunnya, ontong neng akhèrat. Bisa ngala' barometer kalakowan sè sala ta' noro'. Dhâddhi sakabbhiyânna kalakowan sè sala, orèng baca kabbhi, kè ta' noro'. Nèka nyamana tandhâ-tandhâ rèng ontong. Tandhâ-tandhâ rèng calaka', sabhâligghâ ghi' bhuru. Sakabbhiyânna kalakowan sè sala èteddheng. Calaka'. Lah, sè bisa noro', sè bisa ta' noro' kalakowan sala nè, abâ'na kodhu atobhât, kodhu atobhât, ta' kèra onèng, ta'. Orèng ta' atobhât nèka kabur odi'. Dâlem sè maksod kabur odi' sala nè bhender, bhender nè sala. Sè maksod, rohani ta' bangkit. Otabâ kalahèran sè nomer duwâ' ta' èlahèrraghi. Sal-sal odi'. Makè kabâlâ ta' kèra parcajâ. Nah, nèka rèpot odi' nèka. Dhâddhi rèpot-rèpot odi' nèka mènè ghâjâ. Pon sanèka sakadhâr penjelasan sè bhender.